Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore kawan YouTube, berjumpa kembali sore ini dengan saya, tentunya masih di Mulyo21 Channel. Oke kawan YouTube, kita akan melakukan penerbangan di sekitar lokasi titik home point Bojong Sari ya guys. Dan kondisi cuaca pada kesempatan sore hari ini, anginnya berhembus cukup kencang guys. Namun juga kita masih mencoba terbang dengan kecepatan normal ya guys. Dan seperti inilah pemandangan atau panorama alam yang bisa kita lihat bersama saat ini guys. Terlihat juga untuk langit di empat sisi mata angin ya guys, terlihat mendung. Jadi kali ini saya terbang pelan saja guys. Dan untuk kawan YouTube semuanya, mungkin ada baiknya jika menerbangkan drone pada kondisi angin yang cukup kencang. Sekiranya armada drone tidak bisa melaju dengan menyesuaikan kondisi angin, silakan saja untuk bisa mengganti mode dari mode normal menuju ke mode sport ya guys. Karena juga kondisi angin antara di bawah dengan di atas atau beda ketinggian pastinya juga semakin tinggi ya guys. Yap, kita masih berputar-putar di sekitar lokasi ini guys. Kali ini terbang menyamping kita lakukan saat ini di atas lahan pertanian milik warga sekitar guys. Ketinggian 46 meter kita masih melaju, dan GPS yang kita dapatkan di angka 15 guys. Oke kawan YouTube, di titik ini saya akan mencoba orbit sebentar guys. Memang keadaannya sangat kencang, kondisi angin berhembus sore ini guys. Semoga saja penerbangan tidak ada kendala satu apapun ya, bisa tetap lancar hingga drone landing nanti guys. Oke, saya rasa cukup untuk orbitnya guys. Sebenarnya di bawah sana ada aliran sungai yang cukup jernih. Kita akan mencoba melihat ke bawah sana guys. Gimana tadi ya?
di bawah sana. Dari sini kita akan coba terbang mundur guys. Oh, ternyata sinyal tidak begitu bagus dan drone meminta untuk return to home guys. Tapi saya akan mencoba untuk membatalkan. Baiklah, untuk kawan YouTube, terima kasih tentunya untuk Anda yang telah mengikuti tayangan video saat ini. Dan jangan sampai lupa terus dukung channel ini dengan like and subscribe, karena masih banyak video terbaru yang akan segera tayang di channel ini guys. Akhir kata, salam satu langit dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.